Djamarsa a tuma lugá e akto protokolario pa rindi honor i rèspèt na tur ku a lucha ya for di inisio di siglo pasá pa Aruba por haña su status aparte. Riba Plaza 18 di Mart, unda e nòmbernan di e 2147 firmantenan ta grabá den marmer, dunando asina e apresio pa e rubianonan balente ku den tempu difísil a firma un petishon akompañá pa un moshon entregá na Mesa Rondó na Den Haag, dia 18 di mart, 1948, pa Shon A. Eman. Aruba a selebrá 29 aña pasá ku nos antepasadonan a logra un lucha ku awe nos por disfrutá di dje. Esaki ta e momento oportuno pa nos reflekshoná riba nos logronan i un fundeshi sólido di nos pais, kual prinsipalmente ta demokrasia. Hopi biaha nos ta para keto kiko demokrasia ke men. E ta mas ku solamente gobièrnu di mayoria. E ta un ideologia di igualdat i e ta e garantia di nos derechonan fundamental. Ku nos ta biba sin pensa dos biaha riba nan pasobra nan t'ei pa nos di mes. Un di derechonan pa para un rato keto na dje ta e derecho di libertat di ekspreshon. Aunke nos tur ta bati riba nos pecho ku nos tin e derecho aki, no ta tur hende ta realisá kiko berdaderamente e kier men. Nos tur ta komprendé ku libertat di ekspreshon ta bo derecho di por ekspresá bo mes libremente sin miedu di persekushon. Pero e ta bai mas leu. Na e mesun momento ku bo tin e derecho, e obligashon di respetá kada ken derecho di por ekspresá nan mes. I aki ta kaminda mi ta bisa ku no ta tur hende ta realisá kiko e derecho aki kier men, pasobra bo mester por permití e echo ku un otro persona ta grita ku tur su pashon algu ku abo ta grita kontra ku tur bo pashon. Respetá otronan derecho ta mesun importante ku bo mesun derecho. I esaki ta mas esensial ainda den un komunidat chikitu manera Aruba, kaminda e liña di famia, amigu i konosí ta krusa otro frekuentemente. Retnan sosial a bira fuente di ekspreshon. Komo eks-polítiko señora Wever ta remarká ku e aktual polítikonan ku un solo insinuashon ta pusha nan siguidornan pa ekspresá nan mes den un forma ofensivo sin ku e polítiko korigí esaki i eduká nos komunidat pa ta mas sivil ku otro i diskutí riba un nivel mas haltu. Laga nos usa nos libertat di ekspreshon pa trese mensahenan positivo, no pa kibra otro. Pa nos eduká otro, no manipulá ku mal informashon. Pa nos elevá otro i no ofendé. Nos tin ku kòrda ku e libertat aki no ta skapa nos di karga e responsabilidat di nos ekspreshon, pasobra aunke nos tin e garantia, e no ta libra bo di konsekuensianan sosial i tampoko hurídiko si bo bai muchu leu i perhudiká un otro dor di ekspresá kosnan ku no ta bèrdat. E kolornan di nos bandera tabata un di e tópikonan ku a kousa hopi konsternashon i divishon den pueblo últimamente. Aki derecho di ekspreshon a wòrdu usá pa mal informá e komunidat. E presidente di Fundashon 18 di Mart a bisa ku e ta aplaudí gobièrnu di Aruba ku por fin, despues di tantu aña, tur hende sa e kolor ofisial di nos bandera. E bandera ku kolornan ku nos por wak defuntu Betico Croes riba potrètnan pará orguyosamente banda di dje. Wever ta terminá menshonando ku en bèrdat nos ta selebrá nos himno i bandera riba 18 di mart pero mester kòrda riba e 2147 firmantenan ku a kambia rumbo di nos pais.